Hello, ripengrang, sakantikon The Love Channel-ona rimchaksotaia. Ia gitalgipa video na·simangna namen skidapani ong·na gita sienga, mongsongbate student-rangna. Uni gimin na·simang ia video-ko bon·e niangchina, an·ching ia video-ko a·bachengatna. Ripengrang, na·simang ia topics-ni gimin knama knakujaengenma, ia songni gimin knama knakujaengenma, angade ukode ma·sija, indiba ia topics-ara ong·aha IAS Factory of India iani gimin ong·enga. Ia IAS Factory of India-ra badia songko minga, iako anga na·simangna detail ong·e iano aganatgen. Uttar Pradesh a·dokni song damsa IAS Factory of India inenba ua songko minga, aro ua songara ong·aha Madhupati minggipa song ong·a. Ia Madhupati minggipa songara namen chonbegipa song ong·a, namen unique ong·gipa song ong·a. Ia song damsaoni bang·bate IAS officer-rang India a·songna gipin songrangna batede on·bataha. Jekonade ia songoni IAS officer-rang bang·bate ong·kataha. Poraia matchotani ja·mano uamang IAS officer-rangko ka·tokaha inenba nikna gita man·gen. Ia songo sak 47 mancha India a·songna IAS officer-rangko on·ahachim. Indake gipin songrangde indake on·a dongja. An·ching niatgenchim ong·ode Meghalaya a·dok gimikniko niatgenchim ong·oba sak 47 IAS officer-kode nikna gita man·kujawa da·alonaba. Indiba ia song damsaonin dakpile IAS officer-ko on·damtokaha inenba nikatna gita man·gen. Indake ong·engon, da·ode haida sak 47-ba batenggnaba dongaha, sak 50-rangan batpilengnaba dongaha. Indake ia songora namen chonbegipa song ong·a aro unique ong·gipa song ong·a. Ia songora nokdang ge 75-san dongaia. Indake ia songo me·asarangsa mangmang officer ba IAS officer kamko ka·aia ong·ja. Ia songoni me·chikrangba IAS officer-rangko kam ka·gipa donga. Indake IAS officer kam ka·enggipa manderangsan ong·aija. Iano IPS, indake IFS, uandake dingtang dingtang kamrangko ka·giparangba donga inenba agana. Uarangko pass ong·e kamrangko dingtang dingtang, mainena ia department-rango kam ka·giparang donga inenba agana. Ia songni chadamberang bilongen da·ode namen poraie skia man·giparang ong·enba bang·batarangan dingtang dingtang organization-rango dilgipa ong·pilengaha, jeka ISRO-o ba ISRO inenba gam·atna gita man·gen. Ian Indian Research Organization, iano kam ka·giparang donga. Aro uandake the Bhabha Atomic Research Center aro the World Bank-rango officer ong·e dilgiparangba donga inenba agana. Uandake uasan ong·aigija ia songni sok rongsanonin ba ma·a saksanoni ong·katgipa dedrangrangoni sakbri mancha IAS exam-ko crack ka·aha, crack ka·enba IAS officer-rangko ba officer-ko kam ka·engaha, jekon IAS officer ong·e kamko ka·tokengaha. Indake ma·a saksani sakbri dedrangrang IAS officer ong·enba India a·songo record-koba set ka·aha inenba nikatna gita man·gen. Darangba indake ma·a saksani dedrang IAS officer ong·giparang dongkujachim. Dake ong·engon, da·o jemangan ua songoni IAS officer ong·achim, IPS officer ong·tokachim, uamangara da·ode maiko dakenga. Prime Minister-ni office-rango kam ka·enga, saobarangara Chief Minister-ni office-rango kam ka·engachim inenba nikatna gita man·gen. Aro ia songko media song ineba batanggimin salrango ma·sina gita man·aha. Maindakena ian newspaper-ni manderang, andake news channel-ni manderang ua songona re·angrongachim bang·a sangrangona. Dake ong·genchim ong·oba da·alonaba sorkarini gita ia songko ma·sia dongkuja, sorkarini gita maming acknowledge ka·a dongkuja inenba nikatna gita man·a. Na·simangoniba bang·batan ia Madhupati minggipa songni gimin ma·sia dongkujaenggen. Aro badia songkon IAS Factory of India inen minga ukoba ma·sikujaenggen. Indiba da·o ia angni video-ko nisoesa na·simangba ma·sienggen mo, anga chanchia. Dake ong·genchim ong·oba sorkarini gita ia songko da·alonaba ma·sian dongkuja, acknowledge ka·an dongkuja inenba nikatna gita man·a aro uandaken na·simang Wikipedia-rangniko search ka·e nigenchim ong·oba nikna gita man·gen. Uandake ong·genchim ong·oba ia songni chadambe pante me·trarang college-ni somoionin uamang civil service examination-na prepare ka·na gita a·bachengana. Indake college-ni somoio uamang basic preparation-ko ka·a aro jen somoio uamang preparation ka·enba exam-rangko segenchim, civil service ia exam-na, unon uamang pass ong·tokaia, aro local manderangni aganani gitade, ia songni manderang education ine agangenchim ong·ode, ian chu·gimik ong·a ba complete ong·toka inenba agana. Dake ong·engon Hindurangni bebe ra·ani gitade mongsongbate ia songora Hindu manderangan donga. Aro andake Hindu manderangni bebe ra·ani gitade ia songo Saraswati mite atchiaha inenba uamangde bebe ra·a. Andake Saraswati miteni biringo bon·tisa aganatna gita namnikenga. Uan saksa mite ong·a, me·chik mite, jean education-ko manderangna on·gipa ong·a, uamangni bebe ra·ani gitade. Dakemingde, iani gimin na·simangara knama knakuja·ma, ia song Madhupati minggipa songni gimin? Knama knakuja, knagenchim ong·ode, ba knakuja ong·genchim ong·oba na·simang comment section-o comment ka·e uiatna gita man·gen. Aro andake ia video-ko maiba informative ong·a, maiba skidapani donggen inenba na·simang chanchigenchim ong·ode, na·simang nang·ni ripeng skarangna share ka·atna gita man·gen. Mande gital ong·ode, subscribe ka·eba donatna gita man·gen. Ia video-ko iano dontongaigenok, sakantikon Isolni mitelbea.